Il était une fois. Coutela, vie. Reflet caillé. Sang ou se mire. Il était une fois. Il était maintes fois veuf. Cet homme à la barbe étrange. Étrangement. Bleu. Terrible. Et laide, cette barbe bleue. Si terrible laideur que les femmes et les filles s'en fuyaient quand il, la barbe bleue, paraissait. Une voisine, dame de qualité, avait deux filles à marier. Deux filles très belles. Prenez bien garde, il n'y a rien, rien que vous ne deviez attendre, rien que vous ne deviez attendre, rien que vous ne deviez attendre de ma colère. Elle promit, il l'embrasse. Votre colère ? Vous chanterez une dernière fois. Chanter ? Un air à ma façon, mourir. Monsieur, de grâce, accordez-moi un peu de temps, le temps de reprendre mon souffle. Je n'en chanterai que mieux, le temps d'une prière, s'il vous plaît. Soit, allez prier et dites adieu aux oiseaux, mais n'allez pas croire que vous vous sauverez. Anne, ma sœur, Anne, ne vois rien que le soleil qui poudroie et l'herbe qui verdit. Répète à ton mari, soleil, fougère. Toujours rien, demande à Barbe Bleue qu'il t'accorde encore, encore ce soleil qui poudroie, fougère, horizon, clairière. Se jette à ses genoux, elle supplie, il entend. Oiseau, oiseau, nuée, vous faire gazouiller, vous vous moquez. Monsieur, de grâce, ne me tuez pas, taisez-vous. Sont pas des mots que j'arrache, non des mots que je veux entendre, archet suprême, précieux. Coutela, taisez-vous enfin, laissez-moi entendre entre molles cailloux. Les doigts de la jeune fille, la hardiesse de la jeune fille s'aventure dans les poils passibles. Les yeux de la jeune fille, la hardiesse de la jeune fille descendent jusqu'au bout des ongles rouges.